Wel danki pa e oportunidad pa nos por conta bosnan over esey. Esaki si no ta era ta nos di tres bia cu nos ta participa ora nan organisa actividad asina aki. Pasobra pa nos tambe ta importante pa traha riba prevencion y duna informacion pa nan sa unda nan por acudi na momento cu bo confronta cu dificultadnan asina aki. Den e caso aki nos sa confronta hendenan cu tin e malesa di cancer y alabes nan tin e hiv tambe. Nos ta trata tur hende por igual ke na momento cu hende indica cu e tin e E hiv nos ta sigui duna el mesun trato ku tur hende, di mes nos tene kuenta ku e e prekoushonnan ku mester tin, pero semper nos trata nan igual. Bo sa, mi ta kere esei ta algu ku ta importante pa hendenan sa ku hopi biaha nos yega e hiv ta boi kontròl i nan ta bisa ku nan remedinan, dus esei eigenlik no ta bisa ta stroba nan di biba mas ku ora e malesa ta presentá si tin mas kos ku ta bini na dje, bo tin ku wak operashon, tratamentu, pero e malesa mes nan tene boi kontròl. Anto esei ta algu ku ta positivo pa e nan ta konsiente i sa ku e malesa aki ta algu ku bo por kontrolá i bo por sigui biba kuné sin problema kual ta e malesa di hiv. Prinses Wilhelmina Fonds manera boso sa ta ei pa yuda enenan ku tin e malesa di kanser. Dus loke mi ke bisa kada persona ku haña nan konfrontá ku e reto aki di kanser akudí serka nos, nos ta ei pa sostené bo, nos ta ei pa tene kuenta ku bo situashon. Tin hopi sekresia ke niun persona lo no haña sa di bo situashon, nos ta ei pa yuda bo den e parti sosial, emocional, tin bia hasta parti financiero, mi ke menciona esey mucho, pero tin casonan cu nos por hasta yuda den esey. Dus bini cerca nos libremente anto nos lo yuda bo, segun nos servicionan cu nos tin.